Բարի երեկո, հարգելի հեռուստադիտող, եթերում Ավետարանի մեկնությունն է։ Մեզ համար ամեն երեքշաբթի ավետարանական պատմություններն է մեկնում Սահակ եպիսկոպոս Մաշալյանը։ Աստուած օգնական, Սրբազան։ Աստուած պահապան։ Քրիստոս Ավետարանում հաճախ է խոսում սուտ մարգարեների մասին, ովքեր պիտի իր անունից հանդես գան։ Բոլոր ժամանակներում եւ հատկապես մեր օրերում կրօնական տարբեր կազմակերպություններ աշխարհի վախճանի մասին խոսելիս նույնիսկ կոնկրետ օր եւ ժամ են մատնանշում։ Այսօր Սրբազանի հետ անդրադառնալու ենք այս հարցերին։ Իսկ մինչ այդ ընթերցենք ավետարանական հատվածները։ Յիսուս տաճարից դուրս ելած գնում էր, եւ աշակերտները մօտեցան նրան ցոյց տալու տաճարի շինությունները։ Եւ նա պատասխանեց ու նրանց ասաց. «Տեսնո՞ւմ էք այդ ամէնը, ճշմարիտ եմ ասում ձեզ, այդտեղ չպիտի մնա քար քարի վրա, որ չքանդուի»։ Եւ մինչդեռ նստած էր Ձիթենեաց լեռան վրա, աշակերտները առանձին մօտեցան նրան ու ասացին. «Ասա մեզ, այդ ե՞րբ կը լինի, եւ կամ քո գալստեան ու այս աշխարհի վախճանի նշանը ի՞նչ կը լինի»։ Յիսուս պատասխանեց եւ ասաց նրանց. «Զգույշ եղէք, գուցե մէկը ձեզ խաբի, որովհետեւ շատերը կը գան իմ անունով ու կ'ասեն, թէ ես եմ Քրիստոսը, եւ շատերին կը մոլորեցնեն։ Լսելու էք պատերազմների ձայներ եւ պատերազմների լուրեր։ Զգույշ եղէք, չխռովէք, որովհետեւ պէտք է, որ այդ ամէնը լինի, բայց դա դեռ վախճանը չէ։ Ազգ ազգի դէմ պիտի ելնի եւ թագաւորութիւն թագաւորութեան դէմ, եւ պիտի լինեն սով, համաճարակ ու տեղ-տեղ երկրաշարժներ։ Սակայն այս ամէնը սկիզբն է երկանց։ Այն ժամանակ ձեզ նեղութեան պիտի մատնեն եւ պիտի սպանեն ձեզ, եւ իմ անուան պատճառով բոլոր ազգերի կողմից ատելի պիտի լինէք։ Եւ այն ժամանակ շատերը պիտի գայթակղուեն եւ միմյանց պիտի մատնեն ու միմյանց պիտի ատեն։ Եւ բազում սուտ մարգարէներ պիտի ելնեն ու շատերին պիտի մոլորեցնեն։ Եւ անօրինութեան շատանալուց շատերի սէրը պիտի ցամաքի, բայց ով մինչեւ վերջ համբերեց, նա պիտի փրկուի։ Եւ արքայութեան այս աւետարանը պիտի քարոզուի ամբողջ աշխարհում, ի վկայութիւն բոլոր հեթանոսների, եւ ապա պիտի գայ վախճանը»։ Սրբազան, ո՞ր տաճարի մասին է խօսում Քրիստոս եւ ինչո՞ւ է տաճարի մասին խօսում։ Այստեղ տաճարը խորհրդանշական իմաստ ունի՞։ Ուրեմն տաճարը Քրիստոսի ապրած ժամանակը հրեաներու մեծագոյն պաշտամունքի վայրն էր։ Եթէ կարճ պատմականը կատարենք այս տաճարին, երբ որ Աստուած Մովսէս մարգարէի միջոցով հրեաները Եգիպտոսից դուրս հանեց, 40 օր անապատում երբ որ կը շրջէին, հրեաները ունէին պաշտամունքի խորան, որ վրանի ձեւով էր։ Այդ վրանի մէջ Սրբութիւն Սրբոց կոչուած տեղ մը կար, որ ուխտի տապանակը ոսկիէ շինուած կը կենար, եւ այդ վրանին մէջն է, որ զոհեր կը մատուցանէին։ Ուրեմն այս վրանի շուրջ մեծ տօներուն կը հաւաքուէին հարիւր հազարաւոր հրեաներ։ Իրենց պաշտամունքի կեդրոնն էր այս, որովհետեւ ուխտի տապանակը հոն էր։ Ուրեմն, երբ որ թագաւորութեան վերածուեցաւ Իսրայէլը Դաւիթ մարգարէի օրով եւ առաջին թագաւորութիւնը հիմնուեցաւ, ուրեմն Դաւիթը ուզեց, որ այդ վրանը այլեւս քարաշէն տաճարի վերածել։ Ինքը ամբողջ պատրաստութիւնը կատարեց, բայց ինքը չկերտեց այդ տաճարը։ Իր որդին Սողոմոն թագաւորը եւ Սողոմոն իմաստունը կերտեց։ Մեծ շուք ունէր այս տաճարը եւ մի տեսակ նաեւ թէ Իսրայէլի քաղաքական եւ կրօնական միութիւնը կ'ապահովէր։ Հրեաները շատ պաշտամունքի տեղեր ունէին, սինագոգներ, բայց մէկ տաճար ունէին եւ իրենց շատ բծախնդրօրէն ուշադրութիւն կը դարձնէին, որ մէկ տաճար ըլլայ։ Անիկա մի տեսակ իրենց հաւատքի միութիւնը ցոյց կու տար։ Ուրեմն Աստուծոյ ներկայութիւնը ամենէն զգացուելիք տեղ էր այս տաճարը։ Մեր թուականից 1000 տարի առաջ գրեթէ մօտաւորապէս հիմնուեցաւ։ 500 տարի անց բաբելոնացիները գրաւեցին եւ քարուքանդ ըրին թէ Երուսաղէմը եւ թէ այս տաճարը։ Եւ հրեայ ժողովուրդը գնաց գերիութիւն 70 տարի Բաբելոն, յետոյ ետ դարձան պարսիկ թագաւոր Քորեշի ժամանակը, եւ Այն թուականէն սկսեալ թէ Երուսաղէմը շինեցին եւ թէ երկրորդ տաճարը վերականգնեցին։ Ուրեմն, երբ որ Յիսուս եկաւ, քարոզեց, այս երկրորդ տաճարն էր, որ կանգուն էր եւ Հերովդէսի ժամանակ արդէն ընդլայնացած էր եւ Յիսուսի ժամանակ տակաւին նորոգութիւնները եւ ընդլայնացումը կը շարունակուէր։ Ուրեմն, Հերովդէսը շատ շքեղ տաճար մը սարքեց, երեսի եղածին պէս ոսկիով եւ արծաթով զարդարուած էր, եւ որ արեւի շողերը զարկած ատենը, ադամանդի պէս կը շողշողար տաճարը, եւ հռչակ ունէր ամբողջ աշխարհի վրայ։ Մեծագոյն տաճարներէն մէկն էր եւ ամենէն շքեղներէն մէկն էր։ Ամբողջ հրեաները աշխարհի վրայ ապրած այդ տաճարին պէտք է իրենց տուրքը տային, նուազագոյն իրենց կեանքի մէկ անգամ պէտք է գային ուխտի եւ իրենց կեանքի զոհը մատուցանէին։ Հետեւաբար մեծ ուխտավայրն էր նաեւ եւ մի տեսակ մովսիսական կրօնի սիրտը կը բաբախէր եւ միայն այդ տաճարին մէջն էր, որ զոհեր կրնային մատուցանել։ Իսկ այստեղ տաճարը, հենց կոնկրետ այդ տաճարը ի նկատի ունի, թէ նաեւ խորհրդանիշ։ Այդ տաճարն է, ուրեմն այդ տաճարը Երուսաղէմի քաղաքին մէջն է եւ Երուսաղէմը շրջապատուած է բլուրներով։ Ուրեմն, երբ որ աշակերտներու հետ Ձիթենեաց լեռը, որ այդ տաճարը կը տեսնէր, հաւանաբար արեւը կը զարնէր եւ այն ամբողջ շքեղութեամբ եւ գեղեցկութեամբ կը փայլէր տաճարը, աշակերտները հիացած ըսին. «Ինչ գեղեցիկ է, չէ՞, այս քարերը», եւ Յիսուս այն ատեն է, որ արտայայտեց. «Քար քարի վրայ պիտի չմնայ այս տաճարէն, պիտի կործանուի ասիկա»։ Եւ աշակերտները ըսին, որ երբ պիտի պատահի այս, եւ իրենց համար ասիկա աշխարհի վախճանին հաւասար եղելութիւն մըն էր։ Այսինքն իրենց համար աշխարհի կործանումն էր, եթէ տաճարը կործանուի, աշխարհի կործանումն էր։ Ուրեմն Տէր Յիսուս սկսաւ պատասխանելու իրենց հարցումին, թէ ինչպէս պիտի ըլլայ այս տաճարին կործանումը, եւ նաեւ կարելի է, որ ուրիշ առիթներով նաեւ Յիսուս խօսի աշխարհի բուն վախճանի մասին, եւ այս երկուքը առաքեալներու միտքին մէջ ընդելուզուեցին եւ կարծես թէ մէկ իրողութեան պէս եղաւ։ Բայց Տէր Յիսուսը տուած շատ մը նշանները ոչ թէ աշխարհի վերջաւորութեան համար է, այլ այդ տաճարի վերջաւորութեան մասին է։ Միեւնոյն ատեն կը խօսի աշխարհի վերջաւորութիւնը, հետեւաբար շատ հեշտ չէ այս ըսուածները հասկնալ։ Ներս մէջ մէջի անցած են երկուքն ալ։ Աշակերտները խօսում են վախճանի մասին, նրանք ի նկատի ունեն աշխարհի վախճանը։ Աշխարհի վախճանը եւ նաեւ այդ մեծ դէպքը, որ իրենց տաճարը պիտի կործանուի, ինչ պիտի ըլլայ, այսինքն վերջը պիտի գայ։ Ուրեմն այս միտքը ունէին իրենք։ Սրբազան, իսկ ինչպէ՞ս հասկանալ այդ վախճանի գաղափարը, քրիստոնեայի համար դա ի՞նչ նշանակութիւն ունի, եթէ ընդհանուր խօսենք։ Այստեղ տեսանք, որ շաղկապուած է տաճարի կործանումը եւ աշխարհի վախճանը։ Ուրեմն վախճանի գաղափարը ամբողջ Սուրբ Գիրքին մէջ միշտ նոր սկիզբի մասին է։ Այսինքն, երբեք ինքնանպատակ վախճան մը չկայ։ Աստուած յաւիտենական է։ Եթէ ստեղծեր է բան մը, այդ ստեղծած բանի համար ինքը ծրագիր մը ունի եւ սկիզբ ունեցող վերջ ալ կ'ունենայ։ Բայց այդ վերջը Աստուած կ'առնէ ուրիշ սկիզբի մը կը վերածէ։ Այսինքն, ցորենը կը ցանես, սկիզբ մըն է, յետոյ ան կը մեծնայ, կը մեծնայ, յետոյ կը հնձուի եւ վերջ կու տայ այդ բոյսի կեանքը։ Բայց հոնէն դուն առած սերմդ կրկին կը ցանես, այդ վախճանը կը դառնայ սկիզբ։ Մենք կը ծնինք, յետոյ կը մեռնինք, մեր վախճանը կ'ըլլայ, բայց այդ մեռած օրը նոր կեանքի մը սկիզբն է նաեւ։ Հետեւաբար, Աստուած այս աշխարհի ընթացքի համար նաեւ, պատմութեան մէջ նաեւ սկիզբներ եւ վախճաններ ունի։ Այսինքն, Աբրահամով սկիզբ կը դրուի, այդ սկիզբը կ'աւարտի Եգիպտոս գերութեան մէջ։ Յետոյ այդ գերութիւնը կ'աւարտուի, Մովսէսով նոր սկիզբ մը կը դրուի։ Ուրեմն Մովսէսով այդ սկիզբը կը շարունակուի, մինչեւ տաճար կը շինուի, յետոյ այդ տաճարը փուլ կու գայ, ուրիշ սկիզբ մը կը սկսի։ Ուրեմն Աստուծոյ համար ժամանակներ կան։ ինքը ոչ միայն արարչագործութեան Աստուածն է, այլ նաեւ պատմութեան Աստուածն է։ Հետեւաբար մարդկային շարժումները, մարդոց կեանքը, մարդկութեան յառաջընթացը նաեւ Աստուծոյ կողմէ կը տնօրինուի եւ ինքը այդ առումով ալ սկիզբներ եւ վերջեր ունի։ Ուրեմն, հոստէ, երբ որ վախճանի մասին Տէր Յիսուս կը խօսի, նոյնիսկ աշխարհի վախճանի մասին, այդ այս աշխարհի վրայ ուրիշ սկիզբի մասին է։ Ինչպէս որ Հայմերուն մէջ մենք յաճախ կ'ըսենք. «Եկեսցէ արքայութիւն քո»։ Ուրեմն մենք կ'աղօթենք Աստուծոյ արքայութեան գալուստի մասին 2000 տարի է։ Ուրեմն երբ որ Աստուծոյ արքայութիւնը գայ, այս աշխարհի դրոյթը, քաղաքական, տնտեսական, բարոյական, կրօնական, այս դրոյթը վերջ պիտի գայ։ Այսինքն աշխարհի, մեր հասկցած աշխարհի վերջը պիտի գայ, նոր տեսակի մարդկութիւն, նոր տեսակի ընկերութիւն, նոր տեսակի քաղաքակրթութիւն մը պիտի սկսի Աստուծոյ արքայութեան ներքոյ Քրիստոսի երկրորդ գալուստով։ Ուրեմն այս է, որ Տէր Յիսուս կը խօսի վախճանի մասին։ Իսկ մէկ էլ կայ ժողովուրդի միտքին մէջ աշխարհի կործանման մասին, իսկ անիկա բոլորովին տարբեր բան է։ Անոր մասին ալ կը խօսուի Սուրբ Գիրքին այլ տեղերը, բայց Տէր Յիսուսի խօսած վախճանը հոս աշխարհի կործանման մասին չէ, այլ քաղաքակրթութեան կործանման մասին է, այսինքն մեղաւոր, Աստուծոյ ապստամբած եւ այդ ապստամբութեան մէջ մեղքը շատցնող հպարտ մարդկութեան վախճանն է անիկա, որ Տէրը պիտի վերադառնայ, պիտի կործանուի եւ նոր սկիզբ պիտի սկսի։ Ուրեմն վախճանը հոս այս է։ Սրբազան, վախճանի մասին Քրիստոսի բերած նշանները՝ պատերազմ, սով, համաճարակ, նեղութիւն, մոլորութիւն, բոլոր ժամանակներում էլ գոյութիւն ունեն։ Կա՞ ինչ-որ մի նշան, որ կարող է խօսել հենց այդ վախճանի մասին, կարող է մատնանշել այն։ Յիսուս նշաններու բազմութենէն կը խօսի։ Այսինքն այդ բոլոր նշանները ի մի պիտի հաւաքուին եւ նաեւ Սուրբ Գիրքի այլ մարգարէներու ըսած նշանները ի մի հաւաքուին, այն ատեն մենք պիտի խօսինք, թէ որքան մօտեցած ենք։ Երկրորդը, Տէր Յիսուս նշաններ կու տայ ժամանակի մօտեցման մասին, բայց ոչ թէ այդ ժամանակի մասին։ Հոս ալ շատ նուրբ կէտ մը կայ, այսինքն մենք կրնանք իմանալ, որ ժամանակը մօտեցած է, բայց որքան մօտեցած է, մենք չենք կրնար գիտնալ անիկա։ Պարզապէս կրնանք ըսել, որ մօտեցած է ժամանակը եւ այդ ժամանակը միշտ կը մօտենայ։ Քանի որ այդպիսի օր մը կայ, ամէն անցնող օր, ամէն անցնող դար, մենք կը մօտենանք այդ վերջնակէտին, բայց այդ վերջնակէտի մասին մենք թուական մը չունինք։ Որքան մօտեցած ենք, չենք գիտեր։ Ուրեմն Տէր Յիսուսը եւ Սուրբ Գիրքը մեզի կ'արտօնէ, որ մենք հասկնանք, որ կը մօտենանք անոր։ Հետեւաբար, հոստէ, որ Տէր Յիսուս վեց նշաններ կու տայ, այսինքն սուտ մարգարէներ պիտի ելլեն կամ սուտ Քրիստոսներ, պատերազմներ եւ պատերազմի շշուկներ պիտի ըլլան, սով պիտի ըլլայ, երաշտ պիտի ըլլայ, յետոյ համաճարակներ պիտի ելլեն, երկրաշարժներ պիտի ըլլան, ուրեմն այս բոլորէն զատ Տէր Յիսուս զօրունակ կ'ըսէ, որ Աւետարանի այս խօսքը բոլոր ազգերուն պիտի քարոզուի։ Նայեցէք, վեց բան կ'ըսէ Յիսուս, բայց այդ վեց բանը ընդհանրապէս ամէն ժամանակ կը պատահի։ Չկայ ժամանակ աշխարհի վրայ, որ երկրաշարժներ չըլլան, պատերազմներ չըլլան, բայց Տէր Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէ, վախճանին այս բոլորը պիտի խտանան եւ նաեւ առաւելապէս պիտի պատահի Աւետարանի զօրաւոր քարոզչութիւնը, բոլոր ազգերը պիտի լսեն։ Ուրեմն մենք իրապէս 20-րդ դարէն սկսեալ Աւետարանի զօրաւոր քարոզելու միջոցներ ունինք, որովհետեւ այլեւս հաղորդամիջոցները շատ զօրացան, հեռուստացոյց, ինտերնետ եւ այլ արբանեակներէն, ինչպէս ասենք, տարածուած այս լուրերը, ուրեմն Աւետարանը իրապէս աշխարհի ամէն անկիւն, բոլոր ազգերուն քարոզել կարելի է հիմա։ Ուրեմն նայեցէք, այս խօսքը Տէր Յիսուսին, ասկէ առաջ չէր պատահած։ Այսինքն, մինչեւ 19-րդ դարու վերջաւորութեան շատ տեղեր կային, որ Աւետարանը չէր լսուած, ով է Քրիստոս չէր լսուած, բայց հետզհետէ մեր ժամանակին մենք հասած ենք այս մարգարէութեան իրականացումը։ Աշխարհի վերջաւորութեան վերաբերեալ մարգարէութիւններէն մէկն ալ Իսրայէլի վերահիմնումն էր։ Այսինքն, շատ յստակ մարգարէութիւններ կան, որ հրեաներ աշխարհի չորս կողմէն պիտի հաւաքուին կրկին իրենց երկրին մէջ, պետութիւն պիտի հիմնեն, Երուսաղէմը պիտի հիմնեն եւ մի տեսակ ասիկա Աստուծոյ նշանը պիտի ըլլայ վախճանի մասին։ Ուրեմն այս իրականացաւ 1948-ին։ Անկարելի բան մը, 2000 իր հայրենիքէն դուրս մնացած ժողովուրդ, բոլոր տանջանքներուն եւ հալածանքներուն ենթարկուած, կրցան պահպանել իրենց ինքնութիւնը եւ յետոյ ետ դարձան իրենց երկիրը, իրենց մեռած լեզուն վերականգնեցին եւ հիմա հոնտեղ զօրաւոր պետութիւն մը ունին։ Սրբազան, այսինքն կարելի է ենթադրել, որ արդէն այդ ընթացքի մէջ ենք եւ այս ամէնը նախազգուշացում է, հա՞, դե։ Այո, ուրեմն այս պէտք է մենք հասկնանք, որ Աստուած գործի մէջ է։ Ուրեմն մենք չենք կրնար վախճանի մասին խօսելէ դադրիլ, որովհետեւ մեր հաւատամքի մէկ մասն է, այդպէս չէ՞։ Ուրեմն Տէր Յիսուս Քրիստոս համբառնալով, մի տեսակ իր գործը կիսատ թողուց, որպէսզի շարունակուի այդ գործը, բայց լրացնելու համար այդ գործը պիտի վերադառնայ։ Հետեւաբար այդ վերադարձը մեր հաւատքի անկորչելի մէկ մասն է։ Չենք կրնար ժխտել, չենք կրնար ուրանալ։ Մէկը, որ չընդուներ Քրիստոսի վերադարձը եւ Աստուծոյ արքայութեան հիմնաւորումը այս աշխարհի վրայ, չի կրնար քրիստոնեայ ըլլալ։ Բայց եթէ այդպիսի իրականութիւն մը կայ, ուրեմն մենք չենք կրնար թեթեւակի անցնիլ։ Անիկա մեր հաւատքի մէկ մասն է։ Ես կը կարծեմ, որ պէտք է հաւասարակշռեալ ըլլայ մեր մօտեցումը, ոչ աղանդաւոր ախորժակով թաղուինք ասոր մէջ, մեր աչք ուրիշ բան չտեսնէ, շարունակ թիւերով, նշաններով հաշուենք եւ շարունակ սխալ ելլէ անիկա, թէ մենք մեզի խաբենք եւ թէ ուրիշ ժողովուրդները, որովհետեւ այս բաները դժբախտաբար, ինչպէս ըսենք, միամիտ հաւատացեալներու շուրջ մեծ յուզումներ կը ստեղծէ։ Եւ աղանդաւոր միտքը միշտ Սուրբ Գիրքը կը կարդայ Յայտնութեան գիրքէն, որ ամենէն դժուար գիրքն է, միշտ սիմվոլներով լեցուն է, հոնտեղէն կը սկսին կարդալու եւ իրենց հաւատքը հոնտեղէն կը սկսին հիմնելու։ Բայց եկեղեցին Մատթէոսի աւետարանը դրած է աւետարանը սկիզբը, եւ Յիսուսի առաջին խօսքերը լերան քարոզն է։ Մեր հաւատքը անոր վրայ պիտի դնենք։ Եւ պիտի մտածենք աշխարհի վերջաւորութեան մասին, ինչպէս որ կը մտածենք մենք մեր անձնական վերջաւորութեան մասին։ Ան որ իր մահը չմտածեր, անձնական մահը, լաւ քրիստոնեայ չի կրնար ըլլալ։ Եւ ան որ աշխարհի վերջի մասին գաղափար չունի, ան ալ լաւ քրիստոնեայ չի կրնար ըլլալ։ Բայց գիտենք որ պիտի մեռնինք, բայց մեր ամէն վայրկեանը պիտի մեռնինք ըսելով չենք տառապիր։ Անիկա ի գիտութիւն ունինք մենք, անիկա մեզի կեանքի փիլիսոփայութիւնը կու տայ։ Սրբազան, աշխարհի կործանումը չի՞ նշանակում արդեօք մութ ուժերի յաղթանակ, չէ՞ որ կործանվում է արարչագործությունը, սէրը, գեղեցիկը, որ ստեղծեց Աստուած։ Ոչ, ճիշդ հակառակը, Աստուծոյ զօրութիւնը ցոյց կու տայ։ Երկու իմաստով, մէկը այդ է, որ Աստուած շատ հարուստ է, կրնայ կործանել, կրնայ զերոյից վերստին սկսիլ, ինչպէս ջրհեղեղով պատահեցաւ։ Եւ երկրորդն ալ մի տեսակ անիկա ազդարարութիւնն է, որ Աստուծոյ համար էակներէն աւելի կարեւոր բան մը կայ։ Իր սկզբունքները, իր խօսքը, անիկա տիեզերական է։ Իսկ մենք, արարածներս, անցողական ենք։ Ինձմէ առաջ աշխարհ կար, ինձմէ յետոյ ալ պիտի ըլլայ։ Հետեւաբար, Սահակ Սրբազանը եղեր է, չէ եղեր, բան մը չի փոխուիր։ Բայց արդարութիւնը, բարին, սէրը, ճշմարտութիւնը, եղբայրութիւնը, բարեկամութիւնը, խաղաղութիւնը, ասոնք տիեզերական օրէնքներ են։ Ասոնք շատ թանկագին են Աստուծոյ համար։ Երբ որ այս բաները մարդիկ սկսին ոտնակոխ ընելու, Աստուծոյ համար խնդիր չէ բնաջնջելու այդ բոլորը եւ վերստին սկսելու։ Ասիկա ճիշդ հակառակը Աստուծոյ մեծ ուժը ցոյց կու տայ, ճիշդ հակառակը մեծ զօրութիւնը ցոյց կու տայ։ Երկրորդը, կործանումը մենք երբեք քաոսային պէտք չէ հասկնանք։ Այսինքն, կործանումը ստեղծագործ Աստուծոյ համար իր ստեղծագործութեան մէկ մասն է։ Ինչպէս որ եթէ դուք հինցած խարխուլ տուն մը ունիք եւ անոր քովը, անոր տեղը նոր շէնք կառուցել կ'ուզէք, հինը պիտի փլէք, չէ՞, հիմնահատակ պիտի ընէք եւ անոր տեղը նորը պիտի շինէք։ Բայց ասիկա ծրագրաւորուած փլուզում մըն է։ Այս աշխարհը շատ աղտոտուեցաւ։ Նայեցէք, ամէն օր աղմուկ, աղաղակ, հայհոյանք Աստուծոյ նոյնիսկ, չարի ներգործութիւնը, բնութեան տարրերը աղտոտուած են։ Հետեւաբար պէտք է մաքրագործուին այդ։ Անգամ մը ջուրով մաքրագործուեցաւ, այս անգամ Աւետարանը կ'ըսէ, որ կրակով պիտի մաքրագործուի։ Եւ այդ մաքրագործումը հարկաւ թէ մասնակի պիտի ըլլայ։ Ամբողջ աշխարհը կործանելու, կեանքը կործանելու չէ, այլ ճամբայէն շեղած մարդկութիւնը մաքրագործելու։ Ուրեմն այս առումով ես կը կարծեմ, որ ժամանակները Աստուծոյ համար անհուն են, եւ Աստուած իր գործը պիտի կատարէ, եւ ինքը իր լուրջ գործով կ'ըսէ, որ ինքը պիտի ընէ, եւ այս բաները մեզի նախօրօք լուր կու տայ։ Ընդհանրապէս մարդիկ Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ սպառնալիքները թեթեւի կ'առնէ։ Մեր նախահայրերէն սկսեալ այսպէս է։ Աստուած կ'ըսէ՝ «Մի ուտեր, կը մեռնիս», ան ալ կ'երթայ, կը փորձէ Աստուած, արդեօք պիտի մեռնի, թէ ոչ։ Ուրեմն Աստուած իր խօսքով մեզի կ'ըսէ, որ ձեր կեանքի մէջ պիտի ունենաք վախճանի գաղափարը։ Ձեր անհատական կեանքի համար մահը, այս մարդկութեան համար ալ Քրիստոսի երկրորդ գալուստը։ Վախճաններ են ասոնք։ Եւ պատմութիւնը պիտի ընթանայ դէպի այդ կողմ։ Եւ մինչեւ որ հասնի այդ ժամանակի մօտեցումը, Աստուած, արդար եւ սիրոյ Աստուած, վերջին նշանները ցոյց պիտի տայ մեզի, ըսելու համար թէ՝ «Հաւաքուեցէք, ահազանգը, ահա, տեսէք, նախօրօք ձեզ ըսած այս բաներս իրականացաւ, ձեր խելքը հաւաքեցէք եւ վերստին ինծի հետ հաշտուեցէք եւ բարի մարդիկ դարձէք»։ Ուրեմն, երբ որ մենք կը պատասխանենք, մեր այս Մատթէոսի հատուածը շատ հետաքրքիր խօսք ունի, այդ աղէտները, այդ հարուածները պիտի թեթեւանան, այդ դժուարութեան ժամանակը պիտի կարճանայ։ Եթէ աղօթենք մենք, եթէ լաւ պատասխանենք, ինչպէս Յովնան մարգարէի ատեն Աստուած որոշած էր կործանել Նինուէ քաղաքը, Յովնան մարգարէ գնաց, քարոզեց եւ ապաշխարեցին ամբողջ քաղաքը թագաւորէն սկսեալ, եւ Աստուած ետ առաւ այդ իր որոշումը քաղաքը կործանման, որովհետեւ պայմանաւոր է։ Հետեւաբար, շիտակ է, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս պիտի գայ, անկէ առաջ մեծ հարուածներ, աղէտներ տեղի պիտի ունենան, բայց խնդիրը այդ է, որ մարդիկ պիտի հասկնան այդ, թէ ոչ։ Եւ ես կը կարծեմ, որ մենք արդէն հաւատքի աչքերով եթէ կ'ապրինք, բոլոր քրիստոնեաները բոլոր ժամանակներում տեսած են, որ Տէր Յիսուսը շատ մօտ է։ Այսինքն Սուրբ Հոգին մեր մէջը կ'ըսէ, որ մօտ է։ Մեր Աստուծոյ հանդիպելու ժամանակը շատ մօտ է։ Եւ պէտք չէ մենք սպասենք իրապէս աշխարհի վերջաւորութեանը այս բանի համար։ Անիկա մեզ համար շատ կանուխ պիտի ըլլայ, մեր մահով արդէն ամէն ինչ վերջ պիտի գայ։ Աշխարհի վերջը այն ատեն պիտի պատահի մեզի համար։ Այնպէս որ մենք Աստուծոյ այս գործը լուրջի պիտի առնենք եւ Աստուծոյ դիմաւորելու զգացումով միշտ պէտք է մենք ապրենք։ Սրբազան, Աւետարանում այսպիսի խօսքեր կան. «Արդ, երբ տեսնէք սարսափելի սրբապղծութիւնը, որի մասին ասուած է Դանիէլ մարգարէի միջոցով, որ հաստատուած է Սուրբ Վայրում, այն ժամանակ ովքեր Հրէաստանում կը լինեն, թող փախչեն լեռները»։ Ի՞նչ սրբապղծութեան մասին է խօսքը։ Քանի որ ամենէն սուրբ վայրն էր տաճարը, հրեաներու համար, ամէն հրեայ չէր կրնար մտնել։ Օրինակ, կիները մինչեւ որոշ տեղ մը կրնային մտնել, հեթանոսները պէտք է դուրսը մնային, անոնց համար յատկացուած տեղ մը կար, եւ միայն քահանայապետը տարին մէկ անգամ Սրբութիւն Սրբոց ըսուած տեղը կրնար մտնել։ Ուրեմն, հոնտէ ի՞նչ կրնայ ըլլալ, որ այդ սրբութիւնը պղծուի։ Ուրեմն, ի՞նչ է այդ պղծութիւնը։ Այդ պղծութիւնը անպատշաճ պաշտամունք կատարել հոն։ Զոր օրինակ, կուռք դնել հոն։ Զոր օրինակ, մաքուր չեղող պիղծ անասուն մատուցանել, զոր օրինակ, խոզ։ Ուրեմն, այս բոլորը կատարուեցաւ հրեայ պատմութեան մէջ։ Այսինքն, Դանիէլ այս տողերը գրեց աքսորի մէջ եւ տաճարը արդէն կործանուած էր։ Յետոյ հրեաները 70 տարի երբ գացին, այդ տաճարը շինեցին, 200 տարի անցաւ անոր վրայէն, Մեծն Աղեքսանդրէն յետոյ, մահէն յետոյ, որ գրաւած էր այդ հողերը, Սելեւկեաններուն ինկաւ այդ մասը, Հրէաստանի եւ Սիրիայի այդ նահանգները։ Ուրեմն, մեր թուականից 163 թուականին Սելեւկեան թագաւոր Անտիոքոս Եպիփան, ուրեմն այս թագաւորը կը կասկածէր, որ հրեաները կը գործակցին Եգիպտոսի հետ, հետեւաբար մեծ ճնշումներ ըրաւ իրենց եւ ուզեց իրենց կրօնքը խախտել, տաճար մտաւ եւ հոնտէ խոզ մորթել տուաւ, յոյն քուրմերը բերեց, յունական ծէս կատարել տուաւ, ուրեմն ասիկա արդէն հրեաներու համար Դանիէլ մարգարէի իրականացումն էր, եւ իրենք ապստամբեցան։ Մեր Վարդանանց պատերազմի պէս իրենք ալ պայքարներ մղեցին, Սուրբ Գիրքի Մակաբայեցւոց գիրքին մէջ կը գրուին այդ բոլոր պայքարները։ Ուրեմն, երբ որ Տէր Յիսուս կը խօսի այս երկրորդ տաճարի մասին, ուրեմն նոյն նշանը կ'ըսէ, որ պիտի կրկնուի։ Այս տաճարը կործանուելէ առաջ նման բան պիտի պատահի։ Ուրեմն, ի՞նչ պատահեցաւ, երբ որ հրեաները Քրիստոսէ յետոյ 66 թուականին ապստամբեցին հռոմէացիներուն, ինչո՞ւ, որովհետեւ հրեայ կառավարիչները սկսան պղծելու տաճարը, Կալիգուլան, զոր օրինակ, կայսրը իր ձիի արձանը դնել ուզեց հոն։ Ուրեմն այս բոլորը իրականութեան մէջ ի՞նչ էր, պղծութիւնն էր կրկին։ Եւ հրեաները կրկին ապստամբեցան, բայց այս անգամ մեծապէս տուժեցին։ Մեծ հռոմէական բանակը Թիթուսի կողմէ կառավարուած 70,000 պաշարեց, հրեաները չյանձնուեցան, կործանեցին քաղաքը եւ տաճարը, կողոպտեցին եւ այդ տաճարը մինչեւ այսօր չէ շինուած։ Քար քարի չէ մնացած, միայն հիմերը մնացած են, այդ տաճարի վերջին պարիսպներու հիմերն են, տաճարի քարերը չեն, եւ հրեաներու համար լացի պատն է անիկա։ Արեւմտեան մասն է տաճարին եւ կ'երթան իրենց գլուխները զարնելով, կ'ապաշխարեն, թէ ինչ մեղք գործեցին եւ Աստուած արտօնեց, որ այդ սուրբ տաճարը կործանուի։ Ինչ մեղք գործած էին, որովհետեւ տաճարին տէրը եկած էր իրենց եւ իրենք մերժեցին այդ տաճարին տէրը, խաչեցին այդ տաճարին տէրը եւ իրենք մերժեցին տաճարին տէրը ի սէր տաճար, որովհետեւ իրենք կը կարծէին, որ Քրիստոս պիտի քանդէ այս տաճարը, կը կարծէին, որ Քրիստոս եկաւ մովսէսական օրէնքները պիտի ջնջէ, եւ չընդունեցին Տէր Յիսուսին։ Ուրեմն Տէր Յիսուս մի տեսակ իրենց ըսաւ, որ ոչ մէկ բան ինքնանպատակ չէ։ Այս տաճարը Աստուծոյ նպատակներ իրագործելու համար էր։ Իրագործեց, հիմա քար քարի վրայ պիտի չմնայ։ Սրբազան, մէկ այլ հատուած մէջբերեմ։ Եթէ այդ օրերը չկարճեցուէին, ոչ մի մարմին չէր ազատուի, բայց ընտրեալների պատճառով այդ օրերը պիտի կարճեցուեն։ Ի՞նչ ընտրեալների մասին է խօսքը։ Ովքեր են անոնք, չենք գիտեր մենք։ Բայց ինչպէս որ Նոյի ջրհեղեղը եկաւ, Նոյը եւ իր ընտանիքը ընտրեալներ էին, չէ՞։ Եւ անոնց շնորհիւ ջրհեղեղը կարճ տեւեց, 40 օր տեւեց։ Եւ անկէ յետոյ 6 ամսուայ մէջ այդ ջուրերը քաշուեցան։ Բայց նորմալ ըլլալով այդպիսի ջրհեղեղը կարելի է տասնեակ, 100 տարիներ ալ տեւել։ Բայց Նոյի եւ ընտանիքի եւ որպէս նոր մարդկութեան համար այդ օրերը կարճուեցաւ իրապէս։ Ուրեմն նոյնը պիտի պատահի, կ'ըսէ Տէր Յիսուսը, այդ ընտրեալներու մասին, որոնք մարդկութեան ցեղը պիտի շարունակեն այդ մեծ աղէտներէն, հարուածներէն, վախճանէն յետոյ այս աշխարհի վրայ։ Ինչպէս որ Լերան քարոզի մէջ կ'ըսէ, երանի բարիներուն, անոնք պիտի ժառանգեն աշխարհը։ Ուրեմն մի տեսակ մարգարէութիւնները պիտի իրականանան, որ այս աշխարհը պիտի վերածուի եդեմական դրախտին։ Եւ անիկա որոշ շրջան մը պիտի տեւէ, սակայն Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ, որ խորհրդանշաբար հազարամեայ շրջան, եւ բայց անկէ յետոյ ալ մի տեսակ վերջ կը նախատեսուի ըստ Յայտնութեան գիրքին։ Այս ընտրեալները անոնք են, որ հաւանաբար նշան պիտի դրուի այդ վատ օրերուն, այդ դժուար օրերուն, եւ անոնք պիտի չմեռնին, անոնք պիտի մի տեսակ ողջ պիտի մնան եւ անոնցմէ պիտի սերի նոր մարդկութիւն մը։ Սրբազան, իսկ սուտ Քրիստոսները եւ սուտ մարգարէները ովքե՞ր են եւ ինչպէ՞ս պէտք է մոլորեցնեն։ Մեր թուականից 1000 թուական է, երբ որ կու գար, ուրեմն ամէն մարդ կ'ըսէր, որ աշխարհի վերջը եկաւ։ Եւ մեծ աղանդներ ելան այն ատեն։ Հիմա 2000 թուականը երբ որ եկաւ, 1999-ի վերջերը, ամէն մարդ ըսաւ, որ Նոստրադամուս ըսած էր, աշխարհի վերջը պիտի գայ, եւ պատրաստուեցան, աշխարհի վերջը պիտի գայ։ Եւ աղանդները արդէն այս մեր բոլոր այս նշաններն ալ նշելով, սկսան, պիտի ըլլայ 200 միլիոննոց բանակ պիտի ելլէ Չինաստանէն կամ Ռուսաստանէն պիտի ելլեն, Իսրայէլի վրայ պիտի յարձակին։ Այս բոլոր լուրերով մարդոց միտքը պղտորեցին եւ կը պղտորեն ալ տակաւին։ Եւ մարդիկ, երբ որ այդ բաները չիրականանար, մեծ յուսահատութեան կը մատնուին հետո։ Եւ կը սկսին կասկածելու Սուրբ Գիրքէն։ Սուրբ Գիրքին պէտք չէ մենք պահանջենք այն բաները, որ չըսեր, այն բաները, որ չգրեր, այն բաները, որ գրեր է, բայց կնքուած է խորհուրդի կնիքով։ Եւ չի կրնար բանալ ոչ մէկ մարդ, ոչ մէկ հրեշտակ, ոչ ալ սատանայ։ Կրնա՞ք երեւակայել, եթէ մեր խելացիները այս թիւերը կրնան հաշուել, լուծել, սատանան չի կրնար ընել անիկա։ Կրնայ ընել։ Եթէ իրենք իրապէս այդպէս սենարիոներ կը գրեն իրենց միտքին մէջ, այդ բոլորը սատանան գիտէ, իր նախաքայլերը կ'առնէ։ Բայց մարգարէութիւնները այդպիսի բաներ են, որ չի կրնար հասկնալ նոյնիսկ սատանան։ Անոնք կ'իրականանան, անկէ յետոյ մենք կը հասկնանք։ Քրիստոսը ապրած ժամանակ քանի՞ մարդ հասկցաւ Քրիստոսի մասին գրուած մարգարէութիւնները։ Բեթլեհեմի մէջ պիտի ծնուի, ինչպէս պիտի խաչուի, քանի՞ մարդ հասկցաւ։ Չհասկցան։ Իր առաքեալները անգամ ամէնը իրականանալէ յետոյ հասկցան եւ ըսին, որ հա, գրուածքները այսպէս գրեր են եղեր։ Այնպէս ալ այս դէպքեր պատահելէն յետոյ մենք ետ պիտի կարդանք այս բոլոր մարգարէութիւնները, այն ատեն պիտի հասկնանք, որ հա, այսպէս ըսած էր իրապէս Յիսուս, ոչ թէ մեր հասկցածին պէս ըսած էր։ Հետեւաբար պէտք չէ մենք չափազանցենք այս տուեալները Սուրբ Գիրքի։ Այս տուեալները մեզի կը յիշեցնեն, որ պատրաստ պիտի ըլլաս դուն։ Դուն պատրաստ պիտի ըլլաս։ Երբ պիտի ըլլայ, անիկա Աստուած գիտէ, պէտք չէ դուն ամէն ինչովս մխրճուիդ այդ բաներու մէջ, այն ատեն խաբուելու պատեհութիւնը դրան առջեւ է, որովհետեւ այդպիսի մարդիկ պիտի գան, քու ախորժակդ պիտի չարագործեն, եւ դուն պիտի առնուիս եւ պիտի տարուիս ուրիշներու ետեւէն։ Հիմա մենք ունինք աշխարհի վրայ շատ մը փրկիչներ, նոյնիսկ մենք լուրերէն կը տեսնենք, որ հազարաւորներ կը տանին իրենց ետեւէն, հազարներ անձնասպան կ'ըլլան իրենց հրամանին համաձայն։ Ամերիկայի մէջ ելած են այսպիսի շատ մը ինքնաբոյս Քրիստոսներ։ Եւ դարերու ընթացքին միշտ ելած է այս բաները, որովհետեւ մարդիկ շատ անհամբեր են այս բաներու նկատմամբ։ Եթէ չելլեր, Աստուած չուղարկեր, իրենք կը սկսին ստեղծելու այս բաները։ Իսկ իրական մարգարէներ հնարաւո՞ր են, իրական մարգարէութիւններ։ Ուրեմն մարգարէ եւ մարգարէութիւն տարբեր բան է։ Ըստ Սուրբ Գիրքի, մարգարէութիւնը Սուրբ Հոգու շնորհքներէն մէկն է։ Առաջին եկեղեցիին մէջ մենք կը տեսնենք, որ մարգարէներ կային, որոնք, զօրօրինակ, երաշտի մասին լուր կու տային, սովի մասին լուր կու տային, Զոր օրինակ Պօղոս առաքեալին ըսին, որ Երուսաղէմ մի երթար, որովհետեւ հոնդէ կապանքներ կը սպասեն քեզի։ Ուրեմն մարգարէութիւնը, նախագուշակելու զօրութիւնը Սուրբ Հոգին կրնայ տալ մարդուն։ Միշտ կրնայ տալ անիկա։ Բայց մարգարէները մեր հասկցած ձեւով, գիրք բերող, գրութիւն բերող մարգարէները լրացաւ Քրիստոսով։ Քրիստոս օրէնքի եւ մարգարէներու լրացումն է այդ առումով։ Հետեւաբար, մենք հարկաւ թէ Աստուծմէ գալիք պատգամներ կրնանք ստանալ տակաւին։ Բայց պէտք է շատ ուշադիր ըլլալ եւ առանց փաստուելու պէտք չէ յանձնուինք մենք այդպիսի խօսքերուն։ Սրբազան, աշխարհի վախճան եւ Քրիստոսի գալուստ կարելի՞ է նոյնացնել։ Հոստեղ այո։ Այսինքն, որովհետեւ հոստեղ աշխարհ բառը Աւետարանի հասկացողութեամբ մեղաւոր քաղաքակրթութիւնն է, որ Աստուծոյ կամքին համաձայն չ'ապրիր։ Աշխարհ բառով ընդհանրապէս մարդկային քաղաքակրթութիւնը կը հասկնան։ Հետեւաբար, երբ որ աշխարհի վերջը կ'ըսէ Յիսուս, այս աշխարհի վերջն է, ոչ թէ մոլորակի վերջաւորութիւնն է։ Ըստ Աւետարանի մոլորակի վերջաւորութիւնն աւելի կայ, բայց ոչ թէ Տէր Յիսուսի խօսած այս աշխարհի վերջն է անիկա, այլ Պետրոս առաքեալը իր նամակներուն մէջ կը խօսի, որ այս անգամ մեծ կրակով պիտի հալին ամէն ինչ, բոլոր տարերքը պիտի հալին, եւ ինչպէս Յայտնութեան գիրքին մէջ ինքը նաեւ կ'ըսէ, որ նոր երկինք եւ նոր երկիր կը սպասենք մենք։ Այսինքն մարդկային ցեղի մի տեսակ ճակատագիրը հրեշտակ դառնալ է, որովհետեւ Յիսուս կ'ըսէ՝ յարութեան արժանացածները հրեշտակներու պէս կ'ըլլան։ Ուրեմն մարդկային ցեղը ի վերջոյ Աստուծոյ նմանութեամբ եւ պատկերով ստեղծուած է եւ անոր կատարեալ վիճակին պիտի հասնի, որ այս երկրագունդի վրայ պիտի չըլլայ այդ։ Բայց այդ հեռու ժամանակը մինչեւ որ կատարուի, այս աշխարհի վրայ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ Աստուծոյ արքայութիւնը պիտի գայ։ Եւ ըստ այդ արքայութեան մարդիկ պիտի ապրին եւ քաղաքակրթութիւնը մարդկային նոր դարձք մը պիտի ունենայ, ճշմարիտ ոսկի դարը պիտի սկսի մարդոց, որ ինչպէս մարգարէութիւններ կան, մարդիկ պատերազմը պիտի մոռնան, իրենց սուրերը հօփի պիտի վերածուին, հողագործի գործիքներուն պիտի վերածուին եւ այլեւս ազգերը պատերազմիլ պիտի չսորվին։ Ամէն մարդ խաղաղութեան մէջ պիտի ըլլայ։ Ուրեմն այս մարգարէութիւններու իրականացման համար այս աշխարհը պէտք է վերջ գտնէ։ Շնորհակալութիւն սրբազան մեկնութիւնների համար։ Հարգելի հեռուստադիտող, վախճանի մասին աւետարանական հատուածների մեկնութիւնը կը շարունակենք մեր յաջորդ հաղորդման ընթացքում։ Հետեւէք մեզ ամէն երեքշաբթի։ Ցտեսութիւն։